Dua na sara i cake. Dua na sara i cake. Eda sa kacivi kina. A vakaturaga sa tale tiko ena vanua ina lagi. A vakaturaga sa tale tiko ena loma ni veimatavanua. Vakaturaga. Sa tiko saka na iliuliu ni bose ni yasana, vakaturaga saka o Ba, na vanua i Ponisei, vua na gone turaga na Tui Vuda. A tiko saka na iliuliu ni bose ni tikina e 21 na tikina ena loma ni 24 na itikotiko vakaturaga. Kei kemuni na mata ni tikina. Tiko saka tale ga na turaga na mata ni talai ni kovana, na yasana o vakaturaga saka o Ba. Mata saka ni tu vakacakacaka, mata sureti, mata soqosoqo ni marama, kei na mata ni tabagone. Ni sa tiko saka tale ga na talai veivuke na Muaira, ni vakalesilesi vakamatanitu, kei kemuni na turaga kei na marama ni tiko saka na siga edaidai. Vinaka saka na bula. Taumada au via vakavinavinaka vakalevu ena vanua vakaturaga saka o Nawaka, i valelevu i Nalagi, nodra itikotiko na gone turaga na Tui Nawaka, ena vuku ni veiqaravi vakavanua vei keimami na ivakalesilesi vakamatanitu. Vakavinavinaka saka tale ga vua na turaga na italatala qase ena ivaqa vakayalo na mataka ni siga edaidai. E vakadeitaki keda, e nuinui ka itakele ni noda veiqaravi kei na ilakolako eda lako saka tiko kina. Au vakavinavinaka saka tale ga ni keimami yaco mai ni bulabula vinaka saka tiko, vakaraitaki ni toso vinaka saka tiko na veiqaravi ena noda dui koro vakaturaga ka marautaki saka tiko na bula vakavanua. Ituvatuva saka ni tabacakacaka iTaukei. Au marautaka saka na noqu mai vakaitavi ena nodatou bose ni yasana vakaturaga o Ba. Sa qaravi oti saka ga na macawa sa oti na ituvatuva ni tabacakacaka iTaukei ena yabaki vakailavo vou oqo ni 2019 kei na 2020. O ni na rawa ni kila ni sa tatadra vou tiko ni tabacakacaka iTaukei, sa i koya na kena vosa vakavavalagi e cavuti saka tiko na Transformed iTaukei Family for a Better Fiji. Kena vakaviti saka beka ga vei keda na vakacokotaki ni vuvale e basika saka kina na Viti vinaka. E sa raica saka tiko na nomuni tabacakacaka, kevaka e vinakati me rawati na Viti vinaka, e sa dodonu meda tara cake na bula ni noda vuvale. Ena vuli rua na siga ni tuvatuva ka, e vura saka mai kina e vuqa na vakasama ka coka na uto ni tatadra, sa i koya na vakacokotaki ni vuvale me rawati na noda tiko vinaka kei na bula sautu. Ena vica na macawa sa oti, au a dolava saka tale tiko ga na nodra vuli ni tuvatuva na Roko Tui kei ira na vukevuke ni roko, kau vakabibitaka tiko vei ira na nodra veisemati kei ira na veitabana ni matanitu kei na taudaku ni matanitu, na SMART Partnership. Na 5 year kei na 20 year National Development Plan ni matanitu e yavutaki na ituvatuva vou ni tabacakacaka mai na ituvatuva levu ni noda matanitu, mai na 5 ki na 20 na yabaki mai oqo. Na National Development Plan oqo e yavutaki saka tiko mai na vakasama sai koya na inclusive socio-economic development. Oqo na noda vakaitavitaki keda ena veivakatorocaketaki ena bula ni rawa ka kei na bula raraba, me rawati saka kina na noda tiko vinaka kei na tiko sautu. O ni na rawa ni rogoca e dua na vosa vakaibalebale vaka-Aferika, kevaka eda via lako vakatotolo, ia meda lako taudua. Ia kevaka o via lako vakabalavu, meda dau lako vata vakalevu. Au vakayagataka na ivosavosa oqori ena noda laki tavoca, noqu laki tavoca e dua na veivakatorocaketaki ena Vukelulu sa oti, ena dua na mataqali lailai, mataqali Nawanawaisau mai Bulia, mai Ono, ena yasana vakaturaga saka o Kadavu. Na icavou ikalawa eratou qarava na veiwekani oqo, e sa ituvatuva ka tatadra ni tabacakacaka iTaukei ena noda vakacokotaki na matavuvale me rawati kina na nodra tiko vinaka. Na veivakatorocaketaki au cavuta saka tiko oqo e vitu na waqa fiberglass ka vakaidinitaki, ratou lai rawa ilavo saka tiko kina na kena qaravi na cakacaka ni yaloyalo e tiko saka oqo ena noda vanua. Ni sa na kila saka tiko na loma ni vanua kei na veiyanuyanu ena yasayasa vakara ena qaravi saka kina na veitaucici oqo. Na cagi tokavuki ni veisau eda rawa saka ni vakadinadinataka ni veikoro eda kila ena 10 ki na 20 na yabaki sa oti, sa sega ni tautauvata na bula ena loma ni veikorokoro ena gauna saka oqo. E sa curuma na noda loma ni koro na veicagi tokavuki ni veiveisau eso, ka vuqa ena yavalati ka bolei kina vakalevu na bula ni noda vuvale kei na itutu ni veiliutaki saka vakavanua. Oqori saka na vanua e sa raica tiko mai na noda tabacakacaka iTaukei, ni sa dodonu meda lesu tale mada ki Jerusalemi, na ivakavakatekivu ni veika eda qarava. Na noda vuvale e yavu tu ni noda tiko vinaka ena veiqaravi cava eda dui veiqaravi kina. Kevaka sa yavalati na noda vuvale, ena sega ni da vuavuai drau. Na veika eda sasagataka, na tatadra ni tabacakacaka iTaukei e sasagataka tiko me vueta cake na tiko vinaka ena noda vanua, ia ena sega ni rawa oqori kevaka e sega ni vakacokotaki vakavinaka na noda vuvale. Na kauwai ni matanitu ena vuku ni tikina oqo e vakatakila tiko mai ena veigauna sa oti, ka vakadeitaki ena levu ni leqa eda sa dusi tiko kina na kawa iTaukei, me vaka na noda vakacalai vakalawa ka vakasinaita na veivale ni veivakadodonutaki na noda gone. Na veimatalotu vakabauta e kauwai sara tiko vakalevu na tabacakacaka iTaukei ena veiwalewale ni qaravi ni lotu sa vure tiko mai ena loma ni noda veiyasana. Sa nuitaki saka tiko ni o ni na veitalanoa tiko, vakaitikotiko vakaturaga, nomuni bose vakoro, na bose ni tikina, ena bose ni yasana me baleta na ulutaga saka oqo. E sa dau laurai tale ga ni veimata vakabauta vakalotu era dau ivurevure ni veitawasei ena noda loma ni veikorokoro kei na noda vanua vakaturaga. Na veivakatorocaketaki, na nomuni matanitu ena sega ni guce ena kena sagai mo ni vakatorocaketaki, ka mo ni bulataka tiko na nomuni tatadra ni veika vinaka. Sa yaga kina meu vakabibitaka e vica na ulutaga e dau mani kina, e dau mani kece kina na kawa iTaukei me vaka na vuli. Dua, sa na yaga me na vakabibitaki na vuli ena noda yasana vakaturaga saka o Ba. Na vuli e kauta mai na veivakararamataki, ka sa kilikili kina na noda dui vakatulewa ena ulutaga cava ni veivakatorocaketaki eda gadreva meda kakavaki kina. Baleta ni tiko ena nodatou yasana e levu na tabana duidui ni veivakatorocaketaki lelevu ni noda matanitu. Ni sa tiko tale ga vei na veikoronivuli torocake me vaka na University of Fiji e Saweni, na Fiji National University e Namaka, kei na University of Fiji mai Lautoka. Na vuku saka ni qele eda sa kila vinaka saka tiko na nodatou yasana, e vuqa sara na kedatou qele a sa vakayagataki tiko ena kena tagede me rawati kina na nomuni tiko vinaka. Ia na itatau saka ni tabacakacaka iTaukei mo ni dau veitalanoataka vakavinaka na lewe ni mataqali se yavusa se ituvatuva cava O ni gadreva me vakatorocaketaki kina na nomuni yaubula, vakauasivi ena kena maroroi me baleti ira na nomuni kawa mai muri. Na matanitu e sa sega tiko ni nona igu taucoko, saga tiko na nona igu taucoko me kauta vakavoleka yani na veiqaravi ni tabacakacaka ni bula ena noda iveitikotiko, me vaka sa qaravi mai Bukuya, na mortuary, kei na dua saka na kena vuniwai. Mai Taqaniwai, Nadarivatu, na mental health unit saka mai Tavua me qarava na yasana, na generator mai Nalotawa, Nanoko kei Wavosi, kei na waqavou ni maritime ni yasaka mai na health center mai Kese. Na noda bula raraba sa qarava saka tiko na matanitu ena noda taura na ilavo ni peniseni, noda vukei na itabaqase ena nodra ivodovodo ni basi, inisua kei na ilavo ni vakayaga vei ira na tina era vakasucu, a saka na 1000 na dola. Na irevurevu ni draki veisau, e dua saka na ulutaga oqo e sa cakacaka saka sara tiko kina vakabibi na noda matanitu, kau nuitaka ni na kidava kilakila saka tiko kina. Na draki veisau e dua na ka eda sa sotava tiko ena noda veikoro, sa itavi ni noda matanitu me vaka ni taura tiko na noda iliuliu ni matanitu na itutu vakaperesitedi ni COP23. Oqo e dua na matabose ni vuravura ka qarava na veitalanoa ni draki veisau eda sotava na veimatanitu ena veiyasai vuravura. Sa dodonu kina meda tutaka na veitalanoa oqo baleta eda e sa vakaleqa tiko na noda iyaubula, na kena ivakaraitaki na noda sa tokitaki e vica na koro ki na vanua cecere ni sa luvuci na nodra koro ena wasawasa ena gauna ni ua levu. Oqori e dua na kena ivakaraitaki ka sa vakasalataki na kena dau ni vakadidike ni vuqa tale na leqa lelevu ena rawa ni basika vei keda. Au vakavinavinaka na nodatou yasana ni sa tiko e vica na ituvatuva mo ni qarava ena kena tabaki sabai na draki veisau, me vaka na iteivaki ni 4 na milioni na kau ena loma ni 4 na yabaki mai oqo, na vuli ni veivakararamataki me baleta na draki veisau, maroroi kei na taqomaki ni noda iqoliqoli na marine protected areas, na maroroi kei na taqomaki ni noda veikau, a saka na forest reserve. Na vuku saka ni veiliutaki vakavanua, vakabauta ni sa sarava na retio lalo, rogoca tale tiko ga ena retio na noda vakamacala tiko na iliuliu ni veitarogi vanua ena levu ni tutu vakavanua, turaga ni vanua, turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, era lala saka tiko ena gauna oqo. Kauwai saka tiko kina na tabacakacaka iTaukei ena kena veiletitaki tiko na itutu. Sa kerei saka tiko kina na nomuni veitalanoa vakaturaga, na nomuni veitalanoa vakavanua, veitalanoa vakawasoma, veitalanoa vakamatau ena kena tawani na veitutu ni veiliutaki. Sa tatau saka tiko ni tabacakacaka ni matanitu ena nomuni veitalanoataka na itutu ni veiliutaki ena yalo savasava ka veitalanoa ena yalo dina. Meu tinia saka na noqu vosa, au sa vakauqeti vei kemuni na lewe ni matabose cecere saka oqo, mo ni tomana tiko na nomuni veitalanoa vinaka kei na duavata ni tuvatuva ko ni na veivosakitaka. Ki vei kemuni na mata ni veitikina, ni qarava saka na nomuni itavi ena yalo dina me kune kina na ka vinaka na lewe ni vanua. Me kune kina na ka vinaka, veika vinaka vei ira na lewe ni vanua. Kevaka e sega na duavata, e sega ni rawai na tagede ni veitalanoa kei na itagede ni rawa ka o ni kakavaki kina. Au sa vakanuinui vinaka saka ena nomuni bose sigarua sa tiko saka e matada, mo ni vuavuai drau ka kalougata ena veivakatorocaketaki o ni sasaga saka tiko kina. Vinaka saka vakalevu.